Jotono no lam sogani channel o angkai tomong no norok ani channel no subscribe khlai aku angkai subscribe khlai ready ang ketal job advertisement ta online information related video sanam angka phari tini kaisa ketal notification alanyai o notification rijak habo angkai IBPS ni bukhaktei norok video no paithak jorate naitongi kahamka saimana ni bagui angka phaidi official notification alaina omokhai to official notification on notification rijak mani abo angkai Institute of Banking Personnel Selection IBPS ni bukhakti notification rijak ha on notification angkai oro tlang jaknai angkai professional officer tai management trainees tongo abo kwbangma bank ko tlang jaknai angkai ang official website no ri ruan description no norok thangai visit khlai naidi tai ang o PDF no bo description no rwnai norok download khlaiye kaham kai poriwoi naimano nge phaidi nailai no jagao bo bank participate khlaikya o jagao naidi kwbangma bank no participate khlaikya norok tomong no norok exam pass wngkha angkai o bank je mention khlaijak tongmani bank aro no norok job mani mano abo angkai PU tai oro tekisa post tongo abo o jagao tongo naidi Bank of Baroda, Bank of India, Bank of Maharashtra, kabangma bank tongo Union Bank of India. O jagao tentative dates rijak abo angka norok online registration khlainani angka 1 tarik August ni simino chengkha abo 21 tarik August 2023 jora tongnai last date angka o jagao norok ni pre exam training ngi mano September tai norok ni je preliminary exam ni bagai admit card download khlaimannai abo September te norok ni online je exam ngai preliminary abo angka September tai October month ngi mano ni o jagao rijak kha haike no main exam angka November 2023 ngi mano ni oro mention khlaijak tongo te o jagao nai de interview rok ni bagai bufrungnai o jagao jotono mention khlaijak tongo PDF description no mana norok te o jagao age limit angkai je candidate o jagao 20 ni simi 30 years ni bisingo candidate tongnai borok simi oro apply khlai mannai angkai tomong norok qualification mi likhai norok ni age o jagao 20 ni simi 30 ngi tongkha norok apply khlai nai mano o jagao naidi sini ST candidate rok ni bagai angkai te 5 years relaxation manai 35 angkai sini ST candidate rok apply khlai mannai o post ni bagai oro education qualification angkai norok o jagao jese graduation khlaijak tongkha angkai no norok je post tongmani obo kaini post o kaini post no norok apply khlai mannai tomong norok ni graduation complete angkai te o jagao application fee angkai sini ST candidate rok ni bagai angkai to 175 rupees nangnai angkai je candidate graduation apply khlaina musung tongnai norok oro 175 rupees mal rwnai norok je fru online apply khlaina fru o jagao tongo naidi structure of examination je exam ngnai preliminary je puila exam ngnai abo angkai 100 mark ni exam ngnai number of question bo 100 tano tongnai kaisa question 1 mark khlai tongnai oro time angkai 60 minutes rijaknai o jagao je preliminary exam je puila ngnai kaisa exam o jagao tongo ta kaisa main exam norok tomong no prelims exam pass ngi paikha angkai mains exam marnai mains exam angkai total o jagao 200 ni exam ngnai a jagao tongo reasoning general economic banking awareness English tongnai tai data analysis tongnai abo time rijak o jagao nai je 3 hours rijak kha sekang prelims ngnai aboni yagulo norok prelims crack angkai mains exam najaknai o jagao angkai oro bahai apply khlaina angkai oro date rijak kha 1 tarik ni simi 21 tarik August 2023 jora tongnai a date ni bisingo norok online apply ma khlainai tomong norok apply khlaina musungkai o PDF no kahamka download khlai norok nai di norok ni documents rok no besek size khlai norok upload khlaina nang te oro kwbangma namkuk mani o jagao PDF o rijak tongo
norok naimani yakulo norok apply khlaina musungkhai to apply khlaina di PDF tei official link tei ang apply link rinai description o norok thangai visit khlainai di tomono norok interested wngoi tongkha angkai gai tini bagui amsung